กิมวินาศครั้งที่ 72 วรรคที่ 12 ตอนที่ 3 บทสวดมนต์ Etammahavuttamaṃ. Paṭipannate mahābhūte yathābhūtaṃ ādetaṃ ca etammahavuttamaṃ. Bāhusacca ādipacca vinayo sukhito suciṇṇā sampajja etammahavuttamaṃ. Mātāpitu sakhānaṃ puttadārassa sakkho samānā mahānañca etammahavuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ñātakānañca saṅgaho anavajjāgamāni etammahavuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo adhammo ca dhammesu etammahavuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santi ca kataññutā karaṇīyametaṃ etammahavuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā sammāvācā ca samaṇānañca gāthā sammāsākacchā etammahavuttamaṃ. Tapo ca dhammacariyā ca nibbānasacchikiriyā ca etammahavuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ sabbamānānaṃ akammantānaṃ etammahavuttamaṃ. Etādisā katvāna sabbatthamaparicittaṃ sabbe sotthinā sabbāvantaṃ. 12 บทสวดธรรมปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi saggesu idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ amataṃ hitaṃ yaṃ amataṃ hitaṃ yena dhammena samatthi idam dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena dhammo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā etāni yugāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena gorasanthike te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike avirūḷhichandā samāhitā yo dhammakkhandho idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. 13 บทสวดคาถา Attā hi me jitā jito jayyaṃ issabhāyā ariyāti passanti jayyaṃ rājādhino devā avoca gandhabbo na māro saha brahmunā hitaṃ paṇītaṃ ariyā purattā caturo 14 บทสวดคาถาปาลี Tadidaṃ te saranena arahantaṃ sammāsambuddhassa te me ānussaā mā bhayā mā khīyā mā khiḍḍā mā sagge mā aññākena mā aggapparivissā mā diṭṭhapaditthā mā bhabbabhūyathā mā sampāpuṇo kulā yathā bhumme iyamāse imā dhammā akusalā ime dhammā sabbajjā ime dhammā visuddhā ime dhammā sabbattha sampiṇḍā asukhā vivassati atha tume evamajjhā atha tume saṅghā athūna imā satta athūna ime dhammā sabbajjā ime dhammā visuddhā ime dhammā visuddhā asukhā vivassati tume evamajjhāti. 15 บทสวดคาถา Upanīyati divaṃ rattaṃ yuttakāle jhāyānādigammaṃ pasāsitā vineyya supaṇṇāti uṭṭhāyīti diṭṭhiṃ abhisameyya garuṃ dassati taṇhā etaṃ viyaṃ maraṇe pekkhamāno sokāpitaṃ hadaye paṭicchēyuttha kāye dhammo vacaye uṭṭhacce sukhāya hoti yaṃ brahmano pakaroti uttamaṃ dhammo avedakiti brahmacāriṃ dhammo suciṇṇo sukhaṃ viddati aññākoṇḍañño dhamme suciṇṇena hoti uṭṭhāyīti brahmacāriṃ sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe nasevako dutiyā sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe nasevako dutiyā sabbe dhammā aniccāti yadā passati dukkhe nasevako dutiyā. 16 บทสวดคาถา Upanīyati dukkhānaṃ dukkhasamudayo ca vedayitaṃ tatheva paccayaṃ bhikkhuve ti. เจ็ดบทคาถาอาทินนา บุคคลทุกคน ทุกท่าน บุคคลทั้งหลาย ถึงญาติอดีตตามมาตามกระทำมาจากต่างๆ สิ่งใดรู้แล้วสิ่งนั้นรู้แล้ว ไม่ถึง ไม่ถึง ปัจจุบันนันจะ โย ธัมมัสสะ สัตถะ วิสัสสิ อโรคา วิชชา มนุสเสโห ใครเห็นแจ้งธรรมนั้น แจ้งแก่ผู้นั้น ผู้นั้น ให้ผู้ปกเลย อัญเญวะ กิจจา มาตัมปัง โก ยัจฉา มะระณัง สุเว ความเป็นอริยสัจ พึ่ง นะ หิ โน สังฆารัตเตนะ มหาเสนะนา มัจจุนา ความเป็นอริยสัจใหญ่ แก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหาริมา สัพเพ สัตตา เอเว โหติ สันโต อาจิกเต มุนีติ พระมุนีพระองค์ต้องมีบุญอย่างนี้ เป็นความเป็นกิจการงานเกินดา ผู้จะติงจุลานุภาวิดา แปดบทสวดปริยัติ Jarādhammomhi anatīto. ความมีความแก่เรารู้ Byādhidhammomhi byādhi anatīto. ความมีความเจ็บไข้เรารู้ไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. ความมีความตายเรารู้ไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhavo vinābhavo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชังทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. กรรมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็น มีกรรมเป็นภาษา Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เรากรรมใดไว้เป็นบุญ จะทำเป็นญาติสืบไป Evaṃ amhehi abhisametvā เราทั้งหลายผู้อย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดปริยัติคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, rakkhantu sabbadā, sammāpaṇidhā hontu, gacchantu devatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดคาถา Yā devatā santi ṭhānadhipatī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena ānantare, tejā vijjā nirvā bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā issarā issarā paranābhūtā, ṭhitā bhavantu te. Jalābujā yepi atha sabbavāsake, dehitāyānubhāvena vopamāyikā, dhammasāraṃ patiṭṭhāsi te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme sampayuttate. 20 บทสวดคาถาแปล Puññassidāni katvāna sabbatthamaparicitāni, bhāgino hontu sabbaṭṭhagātā. ขอสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นมิตรมาเป็นบุญกุศลข้าพเจ้าวันนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่เราทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitiro, imā vijjāpateo kusalā dāpitiraṃ visuddhā ต้น ประธาน ได้เห็นพระธรรมกลาง Atthāyāti lokadhammehi, te bhummā catuyonikā, pañcebhūtā saddhānubhāve, อันมีการในโลกเกิดในบุญสามสี่ห้าหนึ่งสี่ทั้งเรียกว่ายัง นาเย ตะเรเร anumodantu te sayaṃ, ye niyaṃ namassati devakāyaraññuṃ. สัตว์เหล่าใดถ้าเป็นบุญแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นว่าบุญนี้จงให้ทั้งหลาย Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanā, sabbe sattā hontu devā sukhino, khemaṃ sippato sitā niyaṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายเจ้าเราอาจจะนำบุญเกิดถ้าทำบุญเสียงเกิดขอให้มีสุขเกิดด้วยว่าแต่ละ